Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snorre snút, wat fynst der no wer út? Om't it foarjier is, moat de bisteboat skjinmakke wurde fan Fetsje. Dêr hat de professor lykwols gjin sin oan en dêrom fynt er in skjinmak en ferfmasine út. Hmm, even sjen. De kwasten dy lymje ik oan de amer. Dan kinne se moai draaie boppe it chipsop. Oh, suffert, suffert. Hoe stom, professor. Der moat noch in motorke komme, oars dan beweecht it net. Um, wachtsje. Ik ha noch in helikoptermotor lizzen. Dat wol hartstikkene bêst. De professor wurket hurd. Hy bout de motor oan de amer. Twee emmertjes water halen. De kwasten draaie prachtich yn it rûn. Dan lit er wetter yn de amer rinne en spuitet de flesse skjinmakspul leech. Oh, dat skommet prachtich. De potten ferve hinget er in eintsje heger. En de reagebal ek. Sa, klear. Gau rint er nei Fetsje Fiter. Fetsje, ik ha in masine útfûn om de boat skjin te meitsjen en tagelyk om te fervjen. In skjinne fervemasine. No is de boat samar klear. Wachtsje, even in lytse demonstraasje. In skjinne fervemasine? Wat is dat no wer foar in mâl ding? Oeh, dat silsto wol sjen. Help my eefkes, Fetsje. Dan bring ik de masine nei bûten ta. Mei syn beiden sette se de masine foar de boat del. Nijsgjirrich wachtet Fetsje ôf. De professor set de motor fan de masine oan. De kwasten begjinne te draaien en de reagebal giet op en del. Ut de amer komt skom, in hiele protte skom. It kletst op 'e boat del. De reagebal bjint en bjint. It giet samar fansels. Oeh, en Fetsje, fynst myn masine net prachtich? De boat is hast al skjin, jonge. Ik hoech der neat oan te dwaan, de masine docht it wurk. Ja, ja, skjinmeitsje wol it wol, mar kin er ek fervje? Dat moat ik noch sjen, hear. Oeh, fansels kin er fervje mei twa kleuren tagelyk. Let op, dêr giet it. De professor drukt op 'e knopke fan 'e masine. De kwasten draaie en sakje yn de giele ferve. Dan begjinne se de bisteboat te fervjen. De boat wurdt der suver fleurich fan. As de hiele boat giel is, komt read oan 'e beurt. De rútsjes moatte read en de doar en de skoarstien. Mar wat is dat no? De masine docht it net mear. Hy stiet samar stil. Dat, dat snap ik net. Ik, ik ha toch alles goed dien. Uh, kwasten, ferve, reagebal, chipsop, amer, ja, motor, útfinerspoeier. Oh, wat sis ik? Útfinerspoeier? Ik ha it útfinerspoeier fergetten. Oh, oh, gau, gau. Even yn de reade ferve smite. Professor Snoad struit it útfinerspoeier yn 'e ferve. Mar och heden, de professor is sa hastich, it pûdsje mei poeier ploft hielendal yn 'e ferve. Fuort is it. Oeh, te folle útfinerspoeier. Hie ik it net tocht? Al dy nuvere útfinings fan de professor. Ik gean mar in eintsje achterút. Mar Fetsje hat gjin tiid mear om dat te dwaan. De masine begjint te piipjen en te blazen. De kwasten draaie hurder en hurder. Se kletse yn 'e reade pot mei ferve. Pats! Dêr falt in grutte reade klodder op it dak fan 'e bisteboat. Pats! Noch ien. En noch ien. It hiele dak komt ûnder de reade plakken. Klets! Op 'e ruten. Pats! Op 'e doar en op 'e plank oer de feart. De hiele bisteboat komt ûnder de reade stippen te sitten. It lykje wol tûzen reade pûkeltsjes. Oh, professor, ús moaie bisteboat. Lit dat ding ophâlde. Klets! Dêr krijt Fetsje ek al in klodder ferve op 'e bargesnút. Se wurdt hartstikke lilk. Se jout de útfining fan de professor in skop en dan stiet it ding stil. De ferve is op. Is alles goed mei dy, Fetsje? Ik, ik leau dat der wer wat misgien is. Dat sjoch ik ek wol. Oh, ik lykje wol in ingeltsje, mar dan mei reade stippen. Tegearre steane se nei de bisteboat te sjen, Fetsje en de professor. De sinne skynt op 'e boat, op 'e giele ferve mei de reade stippen. De professor begjint ynienen te sjongen. Op in giele bisteboat fol mei reade stippen. Mar Fetsje docht gau de poatsjes mei reade stippen foar de earen. In professor dy't sjongt, dat is noch slimmer as in giele boat mei reade stippen. Wat in wurk. No moatte we de hiele bisteboat skjinmeitsje. En ik bin noch net iens klear mei Romke syn gerdinen. Jo skuld, professor. Wy meitsje neat skjin, Fetsje. Ik fyn de bisteboat sa hartstikkene fleurich. Dat is wer ris wat oars. En it is mar wetterferve, hear. As it reint, dan spielt alle ferve derôf. Dat is foar in kleurige miljeu. Ynienen binne de oare bisten der ek. Se binne slop fan laitsjen. Sa'n boat hat net ien. En eh, it liket hiel fleurich sa. It is in echte maitiidsboat. En as de boat wer gewoan is, sille se mei syn allen oan it wurk. Skjinmeitsje en fervje. En Fetsje makket nije gerdinen foar allegear.